29 май көне Әбиәлил районының Ишбулды авылында туып, бүгін Өфе районы Булгак касабаһында яшәүсе, өйөкле кызыбыз, әсәебез, хатыным Минзифа Рәүф кызы Бигастанова күркәм гомер байрамын 45 яшен билдәләй. Кадерлебез бигрәк ихлас күңелле кеше, алсаклыгы, егәрлелеге менән аерылып тора. Күңеле күркәм кешенең һәр гамәле лә матурлыкка ынтылалар инде. Һәр яктан да килгән дигән һүзләр тап уның турында әйтелгән кебек. Әсәй, киләсәгең тик шатлык куаныстарга, ап-пак кардай ак бәхетләргә генә тулы булһын. Ян тыныслыгы югалмаһын, күңел көрлегең, эшкә дәртең бер гасанда һүнмәһен, һүрелмәһен. Дөньядагы барлык изгелек, матур эшләрең үҙеңә бәхет, шатлыктар булып әйләнеп кайтһын. Балаларыңды, тугандарыңды, дуҫтарыңды куандырып, мәңге яшь, алсак, бәхетле, һау һәм оҙон ғүмерле бул. Һинең алсаклыгың, ихласлыгың тартып тора безне үҙенә. Бирешмәйсә тормыш елдәренә, кыйыу атла күмер үренә. Караштарың йылы ямгыр кеүек, йылмаюың айдай хөкемле. Шәфкатеңдең сиге юк бит һинең, кояш сәскән нурҙар шикелле. Уңыштарыңдан һөйөнөп, тормыштан йән табып яшә әле әсәй. Ният маҡсаттарың тормошҡа ашһын. Киләһе байрамдарҙы, юбилейҙарҙы, һый тулы табындарҙа ғәзиз кешеләрең менән ҡаршыларға яҙһын. Киләсәгең аҡ бәхеткә төрөнөп, күңел тыныслығы, сәләмәтлек бүләк итһен үҙеңә. Йәйен матур гөлдәр һиңә шатлык, ҡыуаныстар алып килһен. Ҡыш аҡ ҡарҙар менән ап-аҡ бәхеттәр өләшһен. Ғаиләңдең ҡот-ырыҫын һаҡлап, донъябыҙҙың йәме булып, ҡәҙер хөрмәттә, сәләмәтлек менән бәхетле ғүмер кисер. Атайыбыҙ менән бер-берегеҙгә терәк таяныс булып йәшәргә, балаларығыҙҙың уңыштары менән ғүмер оҙайтырға, тиң ҡартайырға насип итһен. Һин ерҙәге һәр нәмәгә ғашиҡ, ғашиҡ таңға, зәңгәр кистәргә. Һин йәшәйһең шундай матурлыҡта, тағы ла бер биҙәк өҫтәргә. Сәләмәтлек ташламаһын һине, нурҙар сәсһен һәр саҡ йөҙҙәрең. Ҡайғы хәсрәт күрмәй, бәхет менән үтһен һинең килер көндәрең. Изге теләктәр еткереүсе ата-әсәһе, ҡыҙы Дилә, кейәүе Венер, улы Илнур, тормош иптәше Рөстәм. Ғүмерҙәрҙең миҙгелдәре һиҙелмәй-ҙә үтеп киткән, һиңә бер йәш өҫтәп, тағы тыуған көнөң килеп еткән. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Туа-тора, уҙа-тора, бер-бер артлы көндәр, төндәр, үҙең бына уйлап ҡарам, мәңгелеккә килә кемдәр. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Бергәләшеп, ярҙамлашып, уҙған ғүмер зая түгел, йөрәктәрҙә ҡартаймай, ул күтәренке булғас күңел. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп. Йәйҙәремде йәмләндереп, яҙҙарыма наҙҙар үреп, көҙҙәремде нурға төрөп, оҙаҡ йәшә бәхет күреп.